«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Сенатор. Сенатор. Сенатор от Башкортостана. Башҡортостандан сенатор. Сенатор от Башкортостана. Башҡортостандан сенатор. Сенатор от Башкортостана Лилия Гумерова прочитала стихотворение Владимиру Путину. Башҡортостандан сенатор Лилия Ғүмәрова Владимир Путинға шиғыр уҡып ишеттерҙе. Сенатор от Башкортостана Лилия Гумерова прочитала стихотворение Владимиру Путину. Башҡортостандан сенатор Лилия Ғүмәрова Владимир Путинға шиғыр уҡып ишеттерҙе. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».